parolas Varsovio, la naskic urbo de Esperanto. Coran bonvenon, carei auscultantoi, en la 1247 Esperanto el sendo de la Polare Tradio, audigianta la quinan de junio 2023. Hodiau aparton saluton cae inviton por nia programo directas Barbara Pietrzak, Gabi Kosierska cae Maciej Jaskot cae voce contribuanta Rizzo Giacometto. Tradicie en la comenzo ni proponas kultur kronikajn informojn, ni memorigas laŭ la propono de Gabi arkivan felietonon pri koninda Pollando pri la loko Paczków. Hodiaŭ reference al la solenaĵo ligita kun la transdono de la biblioteko Hodler el Rotterdamo alla Varsovia Nazia Biblioteco ni presentas la resumoin de la contribuoi alla occasinta post gi simposio dedicita alla signifo de la collecto por la biblioteco cai al esploristoi pri Esperanto. Tion estas la unusola temo ligita cun la Esperanto comunumo cai la movado. Nome ni informas crome pri alt qualita Julia Cursaro en la Castello Graziano en Francio, cae pri la quardec quina esperantologia conferenzo dum la Torina Universala Congresso. La programon comenzas cultur cronicae informoi. Anna Zaranko ricevis la premion Found in Translation Award pro sia anglalingva traduco de la romano La Kamparanoj de Władysław Reymont. La premio estas attribuata ciujare de la Pola Instituto de la Libro kaj Institutoj de la Pola Kulturo en Londono kaj Novjorko. Ricevas gin tradukisto pro la plej bona en la kuranta jaro traduko de la pola literaturo en la anglan lingvon, kiu aperis libroforme. La jurio aprecis la extraordinaran capablon de Anna Zaranko recrei atmosferon, dramecon kaj humoron de la originala romano. La tradukistino estas diplomitino de la rusa filologio en Durham, la dufoja stipendiitino de British Council en la Jagellona Universitat en Krakovo. En 2015, kiel stipendiitino de la usona tradukista asocio, ŝi laboris sub la gvido de Bill Johnston. En 2012 ŝi ricevis la premion Found in Translation pro la traduko de taglibro de Antiheroo de Kornel Filipovic. La libro aperis en 2019 en la serio Penguin Modern Classics. Ekspozicio de Małgorzata Mirga-Tas, Ali Sorciante la Mondon, presentita pasintiare dum la Biennalo en Venezio, poste en Ferrara, estas visitebla en la Varsovia Art Galerio Zachęta. Gi estas sia arta manifesto pri la romaa identeco kaj arto, kiun inspiris la astrologiaj freskoj el Palazzo Schifanoia en Ferrara. Gi estas ancau la provo vastigi la art historion per la presento de la culturo de Romaoi, la plei granda Europa malplimulto. La instalajo de Małgorzata Mirga-Tas consistas el 12 grand formatai texajoi, kiui rilatas al la 12 lunai monatoi.
La artistino, diplomitino de la Belarta Academia in Cracovo, estas ancau pola romaa socia activulino, kiu en siai vercoi tractas problemon de contrau romaai stereotipoi, clopodante pri mem confirmo de la romaai socioi. La vercoi de Małgorzata Mirgatas estis presentitai en multai individuai cae collectivai expositioi. Parolas Varsovio en Esperanto, kaj nun Gabi proponas el nia archivo sian feljetonon dediĉitan al la loko Paczków. Ci semaine, en nia veturo tra Pollando, ni visitos malgrandan urbon Paczków, situantan en la sud-occidenta parto de la lando. Pro gia belezo, cae extraordinarei mezepokai defendo construajoi, oni multfoje definis gin la pola Carcassonne. Iam, oni usis la parolturnon Serĉu min en Paczków, kiu aludis al gia periferia situo. Paczków, establita de episcopoi en la dekdua jarcento, for de gravae commerce itineroi au princei centroi plenumis la rolon de la limgardeio en la regiono difinata la princolando de la silesiae episcopoi. Por certigi citiun rolon, en la mesepocai maltranquilae iaroi la posedantoi fortichigis ciuin siain proprajoin. Cun la tempo fluo oni circa construis la urbon Paczków per du defendo muregoi cun dudec kvar turoi cae circa fosajo. Luste tiui ci bonega conservitei construajoi rolas nun kiel la plei granda trezoro de Paczków. Nome, en la urbo, conservidis pli da malnovei muregoi cae turoi ol en Krakovo, Varsovio cae Gdansko cune. Lau la birdfluga rigardo, Paczków aspectas kiel bildo el la libro pri historio de architekturo. Inter giei turoi la atenton plei meritas du, la Wroclava cae la urbodoma. Cilasta, altas 45 metroin, cae apartenas al unu el la plei bone conservigintai ci specei renesansei construajoi in Pollando. Gi ravas ne sole pro siei perfectai proporcioi, sed ancau pro la panoramo, kiun oni povas de surgia supro admiri. La urbo, kiel virite, estis establita de episcopoi, base de Flandra Leggio, kiu attribuis al Paczków multain raitoin, inter alie la raiton el fari bieron. La fondo documento menciis ancau cefain occupoin de la urbologiantoi, inter kiui plei multis bucistoi, bakistoi cae botistoi. Malgrau tio, ke la urbon establis eclesii hierarchiuloi, antau ol pregeio en Paczków estis construita castelo, versaine en la 1301 iaro. Sed, pro la locai militoi, gine transdauris la maltranquilan dekkvinan jarcenton. Nome, la urbon siegis trupoi de la tiel nomatai Cehaj fratoi, kiui causis multain damaĵojn. Eble tiel, la ĉefparoĥa preĝejo de Sankta Johano Evangelisto estis projektita kvazaŭ fortikaĵo, kaj kapablis elteni plursemajnan defendon. Gian konstruaĵon facilas rimarki pro la 16 metra preĝeja turo, kiu dominas super la urbo. Oni konstruis gin ancora meze de la dekkvara jarcento, kaj nur jarcenton poste gi akiris defendo karakteron, kaj sub gia tegmento eblis loki eĉ kanonojn. En la preĝejo troviĝas bela ornamita puto, unu sola ĉi-speca objekto en Pollando, kun gi ligiĝas legendo el la periodo de la tatara invado. Kiam post la batalo apud Legnica la tataraj trupoj komencis retiriĝi, ilia malgranda taĉmento haltis proksime de Paczków. Iu el la tataroj enamidis al filino de kavaliro Bogun, kiam la patro kontraŭis la geedziĝon, la gejunuloj decidis fuĝi. Bedaŭrinde kaptis ilin la servantaro de la kolera kavaliro kaj murdis tataran soldaton enĵetante lin en la puton. De tiu ĉi tempo oni komencis difini ĝin la tatara. Oni dire, kiam proximiras ale gi bela virino, la akvo en la puto shaum kirligas, kio klaringas la severan malpermeson proximigi al la puto dum diservoi.
Ricain cae bonstata in iaroin en la historio de parcuf sequis iarcentoi malfavorai. En la decsepa iarcento la nombro de giei logiantoi pro epidemioi, incendioi cae bataloi malcrescis gis 100 personoi. Ec la barocae ornamajoi sur brigdomoi compare cun tiui en la naibarai urboi Kłodzko au Nysa aspectas misere. Nur en la deknaua iarcento parcuf comensis vecigi quasau post longa dormo. Hodiau gi evidente ne estas granda urbo, dum mallonga dek kvin minuta promeno eblas facile piede atingi ciun angulon de Paczków. Sed, krom la defendo muregoj, en la urbo valoras ankaŭ viziti la muzeon de la gasprodukta industrio, la unusolan lokon en Pollando, kie konserviĝis ekipaĵaro por la produktado de gaso por la urbaj bezonoj. Fine, ni ancorau aldonu, che iam oriente for de Paczków trovidas la villaggio Gilovice, valoras visiti ancau gin. A parte, en la Palma di Mancio, la villaggio estas unu el ciam malpli multai locoi, en ciui oni flegas malnovain cutimoin el fari palmoin. Concurson por la plei bela, tiel nomata Cavalira Palmo, partoprenas tiui, ciui estis creitai base de divers arbai brancetoi, ilian skeleton prilaboras plenkreskuloj, ornamaĵojn inter alie paperajn florojn interplektas infanoj. Virinoj povas partopreni apartan konkurson por la plej bela bukedo formita el branĉetoj, herboj kaj pomoj. Parolas Esperanto Radio, Varsovio. Sur la terre murmuras herboi en ciel, la nuboi herdas ancao mi, nubeto estas ancao mi, ancao mi, ancao mi, kai mi nenien strebas, mi ne plu bezonas ion nur revidi familion nur pri tio petas dion vidi vin vidi vin vidi vin nur kisi vin adia cae doloro ne vanuas sur la terre canonoi bruas blancae nuboi en la bluo mia viv mia viv mia viv cesigis tiel frue flugas mi super tegmentoi for del veimo portas vento panio en silento audu mi almeno por momento. Jean-Marc kaj Natasha kantis sian kanzonon La Nuboj, kiun ni prezentis fragmente. Ni daŭrigas la programon de la Pola Retradio. Pasinte lunde en la Varsovia Nacia Biblioteko okazis solenaĵo ligita kun la transdono de la biblioteko Hector Hodler el Rotterdamo sub la protekton de la Pola Nacia Biblioteko. Pri la evento son dokumente ni parolis en nia lasta elsendo. Post la solena parto, kiel ni ja informis, disvolviĝis simpozio
dedicita alla signifo della collecto Hector Hodler por la biblioteco, cae pri esperanto esploristoi, ciu simposio disvolvigi sub la gvido de Pascal Dubourg Latigny, cae la esperanto parolanta curatoro della nazia biblioteco Gabriela Skoniecna. La contribuoi essis presentitei alterne na angla cae pola lingvoi, ni proximgas iliein esperant lingvain resumoin. La unuan anglalingvan prelegon, la defio conservi transnacian heredajon, la futuro de collecto Hodler, presentis Pascal Dubourg-Glatigny, el la Parisa Zono Rosso. La interna historio de transnaciai neinstituciai comunumoi starigas novain defioin por la tradiciai strukturoi de bibliotecoi kaj arkivoj. La plimulto de la cultura, movada kaj politika heredaĵo de la Esperanto-komunumo estas ĝis nun konservata ĉe la sidejoj de plurcelaj asocioj, kiuj ne disponas pri la necesaj fakaj laborfortoj, nek pri la novaj teknikaj rimedoj de materialo konservado. Ili senmetode kolektis kaj plu kolektas materialon el limigitaj teritorioj, eĉ se ilia havaĵo estas diversgrade tutmonda pro la specifeco de Esperanto. La transdono de la plej vasta el tiuj kolektoj, la Biblioteko Hector Hodler el Rotterdamo, kaj de la arkivo de UEA al respektive la Naciaj Bibliotekoj de Pollando kaj Aŭstrio, stabilaj profesiaj strukturoj, malfermas novan ĉapitron en la konservado kaj esplorado de tiu nekonata historio. La sekvinta pollingva prelego de Ida Stria en la Varsovia Universitato estis dedicita alla havebleco de esperantaj bibliotekaj kolektoj el lingvistika perspektivo. La internacia planlingvo Esperanto kreiĝis kiel alternativa lingva frankao. Sed la fonto estis ne nur la desiro crei simplan comunican ilon, sed prefere ponton inter homoj de malsamaj kulturoj kaj konvinkoj. Analizoi indicas che Esperanto estas plene evoluinta lingvo, kiu krom sia origina komunika celo havas ankaŭ funkcion integran kaj identecan. Tiu ĉi speciala statuso de Esperanto kiel nature funkcianta, sed artefarite kreita lingvo, signifas ke ĝi povas esti esplormaterialo por multaj diversaj branĉoj de lingvistiko kaj ĝiaj rilataj sciencoj. En la prelego ni presentos superrigardon de la esploroi sur la campoi de esperantologio kaj vaste comprenata interlingvistiko, kiuj okazas en plurai signifaj centroj tra la mondo, tuŝante ankaŭ la akademian instruadon de tiuj fakoj kaj de Esperanto mem. En la fokuso estos la havebleco de bibliotekaj rimedoj, precipe en cifereca formo, kaj la graveco de evoluigado de ili por esplorado kaj universitata instruado. De nove post la pollingva prelego de Ida Stria, la publico audis la anglalingvan prelegon, ci foje de Denis Eckert, geografisite Paris, centr Marc Bloch, Berlino, kai lia prelego estis dedicita alla temo Varsovio kiel starto punto por disvastigio de la universala lingvo, la unuaj lernolibroj kaj vortaroj kaj iliaj aŭtoroj 1800 1890. En la fruaj tagoj de Esperanto estis urĝa bezono doni al interesiĝantoj la rimedojn por lerni la bazojn de la lingvo. Komence mankis parolantoj kaj instruistoj, por ke la lingvo disvolviĝu kaj disvastiĝu, necesis rapide proponi memlernajn ilojn al la ĝenerala publiko, ekzemple manlibrojn kaj vortarojn. Varsovio estas la deirpunkto de tiu ĉi propaganda laboro. Post la unuaj kvar kajeroj verkitaj kaj eldonitaj de Zamenhof en 1887 en la rusa, pola, franca kaj germana, aliaj esperantistoj transprenis ĉi tiun laboron. Antaŭ la fino de 1890 jam 20 manlibroj kaj vortaroj en 16 diversaj lingvoj estis publikigitaj. Varsovio estis ŝlosila loko de tiu produktado. Plurai verkintoj estis varsovianoj kaj la plimulto de la broŝuroj estis presitaj en Varsovio. Multaj aŭtoroj de tiuj fruaj tekstoj havas rimarkindajn vivovojojn. Inter ili Naftole Najmanovic kaj Julius Steinhaus el Varsovio, Gustav Henry Klundkist, Svedio,
Richard Giogegan Anglio, Alexandras Dambrauskas Litovio, Marietta Frollo Rumanio. Fine de nove audigis pollingua prelego de Marek Nahajovski alla Musica Academia in Lodzo, che usian prelegon dedicis alla tema Esperanto cae music sciencoi la nuna stato cae perspectivoi por plua disvolvigio. Problemoi de comunicado e internazia nivelo aperas rilate al multai aspectoi de la homa vivo. Tio aparte videblas ce la hom sciencoi, al cies tascoi apartenas esplorado de diversai aspectoi de homa cultura activezo, inclusive de ties cefa portanto, la lingvo. Tio rilatas ancau musicologion cae musicteorion. En ci tiu caso, aparte bona exemplo estas terminologio, cae pli precise la facto che certai nocioi estas ofte comprenatai malsame, depende de la lingvo. Alia problemo kunligigas kun la bezono de musicologoi utiligadi lingvajon je alta nivelo literatura, kio causas che nur malmultai el ili capablas comuniki resultoin de siai esploroi internazie, sen la necesso pagi por traduco. La prelego celas presenti generalan bildon de la eblecoi utiligadi Esperanton sur la campo de la musicsciencoi. En la unua parto estos presentatai la nuna stato de evoluo de la musicterminologio en la lingvo internazia kaj la gis nunai provoi de la praktika utiligo de la lingvo por scienza comunicado. Kiel exemplo servos interalie la revuo eldonata de la Musica Academia en Lodzo, Pollando. La dua parto concernos la gravezon de la Rotterdama collecto de biblioteco Hector Hodler por entrepreni diversain studoin pri la rilatoi inter Esperanto kaj muziko, kaj precipe pri la muzika kulturo de la internacia esperantlingva komunumo. Varsovio daurigas la Esperanto elsendon. Jen niaj pliaj Esperanto komunumaj informoj. La fama franca Esperanto Castelo Grésillon proponas inter la sepa kaj la deksepa de julio 2023 altkvalitan programon kun maratona Esperanto kurso. 35 Internazia Esperanto Conferenzo de IECO kai Esperanto Examenoi. La curson por comenzantoi kai comenzintoi A1 A2 gvidos Andrea Bertrand el Francio. La curso de Silva Szabolcs el Pollando sulla nivelo B1 B2 havas la titolon El akveroi farigas riveroi. Radojcka Petrovic el Serbio presentos la curson Per perloi alastroi, cae girilatos alla nivelo Bodu C1. Duncan Charters, el Usono, occasigos curson sulla nivelo C1 C2, circa la temo perspectivoi pri Esperanto. Fine della stagio, occasos examen sessio de ilei sulla niveloi A2 Bodu C1. Cade della conferenzo, IECO estas antaubidita i contribuoi de Radojcka Petrovic, la fort farado en Esperanto, didatticae aspectoi, de François Lo Giacomo, cion rolon havu la Esperanto movado pri gemelai urboi, Silva Szabolcs prelegos pri la temo Kiel construi familian arbon. La prelego de Bert Schumann estos dedicita alla temo Bliss, logica ideogramma script sistemo. Radojcka Petrovic tractos prelege la temon Esperantista turismo, unu e la existo formoi della Esperanto comunumo. Quelcain prelegoin proponas Duncan Charters, interalie pri UEA hodiau, demandoi cae respondoi, kiel paroli publice cae kiel paroli pri Esperanto, kiel respondi al criticoi pri Esperanto, kiel legi literaturon cae literaturon en Esperanto, la arto labori cune, niai defioi cae eblai solvoi. La cursaro taugas por lernantoi cae por instruistoi, ec se ancora une Esperanto parolantoi. Detaloi trovigas en la pagio della Castelo. K
Cadre de la 100ª Universala Congreso de Esperanto en Torino, Italio, ocasos la 45ª Esperantologia Conferenzo, sub la auspizio de la Centro de Esploro cae documentado pri mondai linguae problemoi, CED. Gis la meso de maio, la organizantoi attendis proponoin de contribuoi pri Esperanto-rilatai studobiectoi en tiai facoi kiel linguistico, historio, sociologio, antropologio kai literatura e studoi. A parte oni attendis proponoin kiui analizas aspecto in de Esperanto, esperantologio kai interlinguistico en Italio, kie la congresslando. Sur base della presentaggio i kelkai electita i textoi redattita i por publicigo aperos en la revuo Esperantologio, Esperanto Studies. La programo della conferenzo dum la Torina Universala Congresso disvolvigios en du trihorai sessioi en avontai plurain dudecminutain referagioin. Fine, estas planita rondtabla debato pri la nunai esplorai defioi de Esperantologio rilate al fontoi cae archivoi. Gesignoroi, nia 1247 Esperanto elsendo della Pola Retradio proximiris alla fino. Dankon pro la comune pasigita tempo, cun la spero che vi shatos rencontigi cun ni de nove. Cun attento, cai anticipa dankon ni attendas viein ragen commentoin, cai evidente subtenon de nia laboro, sen ciuni ne povas pludaure labori. Gis la baldava raudo, signorinoi cae signoroi.